melakukan zina dalam keadaan hamil, selepas itu dia mengkahwini lelaki yang sama, yang buat zina bersama. Pertama sekali kita mengatakan perkahwinan ini dilakukan selepas hamil. Jadi selepas wanita yang hamil, mereka menikah. Adakah sah nikah tersebut? Adakah sah yang dinikah seorang wanita yang hamil daripada zina dan dia menikah dengan lelaki yang sama, yang melakukan zina bersama, yang menyebabkan dia hamil? Adakah sah atau tidak? Kita mengatakan di sini ada perbezaan pendapat. Dan saya telah menulis kebenaran dan perkara ini. Perbezaan yang ada dalam ini empat mazhab ini dalam masalah. Kita dalam mazhab Imam Syafi'i kita mengatakan sah nikah. Dalam mazhab Imam Syafi'i sah nikah dengan syarat dia menikahi dengan wanita yang sama yang menghamili. Akan tetapi yang lebih awal adalah kita yang paling awal kita meninggalkan. Jangan nikah dahulu sehingga yang bagi dilahirkan baru nikah. Ini yang paling awal. Sebab kita keluar kita semua tidak. Semua perbezaan ulama. Itu yang paling awal. Akan tetapi kalau kita menikahi kita mengatakan pernikahan itu sah, tetapi anak itu tetap anak wanita. Anak yang dalam kandungan ini tetap anak wanita. Jadi sekarang yang kedua anak wanita, anak perempuan. Soalan dalam bahasa ini, soalan yang dalam bahasa Inggris ini. Jadi anak wanita ini sekarang kita mengatakan dia anak yang hasil daripada zina, tidak dibolehkan dibiarkan yang kepada bapa dia yang melakukan zina. Tidak disuruh ini membiarkan budak yang bukan anak. Dalam Islam ini bukan anak. Sebab Nabi SAW ini mengatakan walil ahiri al-hajar dalam Sahih Muslim. Nabi mengatakan bahawa siapa yang melakukan zina maka dia tidak ada kena dengan anak wanita, maka tidak dibolehkan baginya untuk membiarkan atas namanya. Ini yang perkara yang pertama kita lihat di sini. Sehingga beliau tidak tahu tentang status dirinya yaitu anak wanita. Jadi perempuan ini yang budak ini dia tak tahu yang dia ini anak wanita. Kini anak lelaki saya telah berusia 23 tahun. Ini ada bukan anak lelaki bukan perempuan. Ini anak lelaki yang anak wanita, bukan anak wanita. Kalau anak lelaki sama sikit. Sebab anak lelaki ini kalau nak kahwin dia tak perlu berbalik. Maksudnya wali daripada dia terima saja nikah. Yang menikahkan adalah bapa kepada wanita. Betul tidak? Wali. Tapi bagi lelaki ini kita tidak mengatakan dan bagi kepada wali tidak. Hatta yang lelaki dia tidak wali dan masalah dia hanya mereka menikah itu sahaja. Maka di sini berkata kini anak lelaki saya telah berusia 23 tahun. Anak lelaki yang wanita tadi. Dan jika beliau ingin bermenikah pula, adakah sah nikah? Dia mengatakan sah nikah. Walaupun dia ini anak wanita. Anak lelaki hasil daripada dua nikah, nak kahwin dan dia nikahi perempuan lain. Kita mengatakan nikah dia sah. Nikah dia sah. Dengan syarat-syarat nikah dia nikah misalnya wali, misalnya dua saksi, misalnya ijab dan bahu. Kita mengatakan ini sah ini pernikahan ini. Jika akan diberikan bapanya, adakah perlu beliau membuka pinnya nikah pengenalannya? Nah, yang diperlukannya walaupun ini dalam keadaan. Kita ada surah dari ayat dan surah Ahzab berkenaan dengan cerita tentang Zaid al-Harithah dengan Nabi SAW. Nabi SAW sangat sayang kepada Zaid al-Harithah sehingga Allah mengatakan Ibnu Muhammad SAW. Mereka mengatakan Zaid ini adalah anak kepada Nabi Muhammad SAW. Perhatikan adalah anak Nabi, tetapi oleh sebab Nabi sayang kepada dia dan sayang kepada Nabi, maka kaum Arab ini pada diri itu menjadi masyhur. Kalau sudah ada bapak itu, dia sudahlah dari anak diri, seolah-olah jadi anaknya. Maka dia mengatakan Zaid bin Muhammad SAW. Allah SWT yang menyebutkan ayat dalam surah Al-Ahzab, ud'uhum li abaihim. Jadi
Tuhan lebih apa tidak. Tapi dalam Islam kita belajar tidak apa. Jadi apa yang kita nampak kita berikan kepada Allah. Kita berikan kepada Allah. Jika Allah diberikan apa yang ada perlu kita berikan diberikan kepada dia nak diberikan. Adakah saya perlu kita Allah sebenar pada bakal menantu dan lisan saya. Di sini Allah pada saya mengatakan tidak perlu ini dikatakan. Akan yang dikenal beliau dalam saya dalam ketika jadi anak saya ini dia adalah anak wanita, anak lelaki, anak wanita. Jadi kita maaf lepas kafir dia akan timbul masalah. Nanti dia akan mudah mengatakan astagfirullahaladzim, anak bukan wanita ini seorang yang bukannya dia ada anak wanita. Di sini kita mengatakan kita bertobat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila seorang ini melakukan zina, adakah kita mengatakan diwajibkan dia ikhlaskan saya telah melakukan zina? Islam tidak mewajibkan. Cuma di sini kita mengatakan dia bertobat kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Semua masalah ini berikan dan sebagainya tidak mengatakan kita melakukannya. Kita melakukannya. Tetapi ini kita tidak membuka ini aib dari begitu. Kita mulai dari berdoa yang tahu yang melakukan sebagainya. Dan budak ini dia bukan wanita. Lelaki, jadi nikah sah insyaAllah. Tetapi masalahnya kalau sekiranya anak wanita ini perempuan, maka di sini bila kita nak menjalankan nikah, pihak yang lelaki ini, mereka akan lihat ini sekarang bapaknya ada dari wali misalnya. Maka di sini tidak ada masalah, bapaknya menjadi besar memberitahukan kepada kami, ini adalah anak saya. Jadi kita nak wali kaki ini menikahkan. Kalau sekiranya budak perempuan. Dan ini yang nama dia. Kalau tidak nikahkan, nikah tidak sah. Tetapi bagi anak lelaki nikah sah. Hatta kalau kita tidak memberitahukan pun, kita mengatakan nikah ni adalah nikah yang sah. Jadi ini yang kita lihat di sini. Mudah-mudahan ini insyaAllah Allah Subhanahu Wa Taala membuka pintu kefahaman dan juga Allah Subhanahu Wa Taala memberi kepada kita taufik dan hidayah.